Tu chung July tarik 18 a pat a 22 sunga hi K Songlung mun a hin Som In Agritech ho toh Thrive ho makaina in training phatah in achelha jingin, hiche training a dinga chu resource person a kinei Pu Thangmang Doungel, ama hi Delhi base ahin, IFFCORA na atoh a, athah organization athah khat a join chi Thrive hi ahin, chun ama hi kineppi umtah, kisonpi umtah ahin, tuni hin, chulai mun a hin, Pu Hethong in mun, K Songlung. Chulai mun hoitah mun a hin, training la jousen, practical a hi, thil kabol paipai jiu ahin, hiche, tunia kahin bol diu hi compost sem dan. Leiset hi har phatah ipi ti so ding ham ti pa chu ahin, tulai natong ho jouse koi koi hile muchi tampi lah ding akidei jin, itoh ga ahoina dingin chemical chom chom akimang nom jin. Chemical kiman hi chomcha khat kah dinga tohga tampi khoptupna lahna chu ahin, ahinla leiset jong hi thithei dinmun ahi. Hitabanga anche louhing phatah tah dan a imu ho chu ipi jeh a pha ham iti ahile, kum sot tah a dinga leitha um ho chu hiche har chun gangchel a ahin hoisah a, anche ahilou ahile chang le mim hijongle ahin hoisah ji, eihon hiche ho chu igel khoh jiuvin ahinla, leiset thithei ahi lampa hi ina hedoh pouvin, tu chung training a hin jong kei jong nasatah in kaphatchompin, tamlah tamlah lou pa thuchom ahitan, leiset a ga podoh ding sottah aum sot ding pa deisahna, chujongle natna jat chom chom ho ichunga lhun louna ding ti ho hi khahdohna khat kanei e ti jong hi kaga seiphong nom ahi. Ani ni na hitan training jan ha kibol chai le hiche hi in. Hiche hi ipi ham tile, double digging kiti in, ipi jeh a double digging kiti ham ti ahile, ivet le nemcha kimu vang ahi, jan hi ahi. Feet 1 lei sai ana kilai a, ana khi chu feet 1 lei chu ana kiladoh a, apolang ana kikoi a. Feet 1 lei kiladoh jou a chu, hiche kiladoh na, anoi feet 1 ma chu kilai chop kit na, ilai chop jou phat na chu, leiset achom a kiladoh pa, feet 1 lei, ana kiladoh pa lei chu achunga lei sai chu kisit kit na, hiche hi feet 2 lei sai hi chop tina ahi. Lei sai chop ma, hiche ipi jeh a kibol ham ti ahile, aphatchomna khat na chu ipi ham tile, feet 2 kilai chu avel a hampa hi ajung abal puma kilaidoh, achunga kiledoh ahi. Atah le hiche chu hampa nasatah control bol ding. Anina a chu, feet 2 thu chu chop ahitah phat na chu lei chu anche tual hiche hi nasatah a ajung hoitah a kho thei chule anche hoitah a hing thei ahi. Hiche pa chu, hiche lai chai jou a hi, achunga hi organic manure the ding ahi, organic manure kit aum lou jeh a chu, cha thing mot themkhat toh bong eh kithe a cha thing keh tu ding. Sorry, anche tu pan thei tan he. Bong eh feet inchi 2 chom chu tu bang a bong eh the. Tuni hi day 2, 5 days organic farming a day 2 practical class hi resource person Pu Mang Doungel in ahin hilchet ding ahi. Lai sa video. Tua hi compost sem diu ahi, organic compost, organic manure. Hichu ipi ti sem diu ham tile process hi chulai hi 5 feet, adung a vai feet 5, chule asan feet 5 in sem diu ahi. Chuna dinga chu chulai level ibol. Ijeh a chulai, ipi jeh a chulai mun hi kileng ham ti ahile, compost hi nisan phat seh a, akhona mun hilou ding, mun lim idei jeh uva chulai thing ni kikah hi sem u ahin. Chua chu tua hi level in bol chai phat le feet 5, feet 5, feet 5 hin lah ding. Chu hichu, hichu a pat na chu ipi ti koi ham aban ban a hin, kikoi, koi ngai ham aban ban a hin. Okay, hiche hi lim ngai ham? I, lim a um ngai na. Moist ahi jing na ding. Moist ahi jing na ding na, compost ngai. Organic farming a dinga, angaicha chu har ahin na. Hiche har hi chemical jaolouva hin sem dinga chun compost hi ngai mama jingin, compost chu iti sem ding ham ti hi 5 by 5 in hiti hin lei akilai in, hiche post ahung kiphu chai teng le, adan dan a hi angaicha thil li thil nga hi hung kisuthum ding, chu chu aban ban a in vet diu ahi. Hiche compost 5 by 5 a layer number 1 chu aleiset hi 12 inches, feet 1 tabang akilai chom in, chua kon chun thingbong, thingbai, thingmot. Oh, hi. Thingbong. Ipi jeh a kilai chom a, anoi nung pen a hiche thingbong a kikoi ham tia le. Hiche hin i kikang ding ata le, hiche hin lei tah tah pa toh akhen ding tina. Ata le, hiche hung mot tho tho ding a, jo la chai na pa le, hiche compost pa. Second layer a dinga thing ana agop ho hi. Arpi pan an koi chan. Hiche Somina gollhang ho, amaho jong class tah la u hin, ahung det phat le. Hiche hi a in in a apply an kibol diu tahsan hi. Ole ana hai mil ta ve me. Theory a chun hap tau ti. Ai, compost kibolna dinga angaicha thil hung lhung in, leiset toh bong e hi hung kihal di ding, hiche hi manchah khat a hung phang ding ahitai. Thi kihal chai teng le, la thing ba, kisik jo ba ko. La thing na ho hi hung kikoi ding. Thing na ho jou teng le. Thing na ho jou teng le, bong e toh lei khu hung kisung kit ding, chuteng le, laiya a eng pa hi hung kisung kit ding, jou teng le, lei toh bong e pa chu kisung kit ding, ta chu athah thah, athah thah gal ta hi kisethum ding. Feet 5 lang chan hung setdoh ding, jou teng le, tarpaulin ho ahilou le, flex banner ho, tia jong khum thei. Hichu aphat phat le check ji ding. Ajun lhah teng le, cham le hila chu chu har hung hi ding, chu chu an me lei lah ho, pahcha lei lah jong chu hung kikoi thei ding ahitai. Sopa. Nisapa. Nisapa. Sunflower alhem chu ahin. Aning ho chu, aning chu chi chu kha to. Ia du nang langa tam pen lai a bul a pan dia, ti langa kho du um ta na. Kho jong chu het ngai chu na. Het ngai chu. Chu chu a skill kiti lai ta chu na. Step jouse a hi tui kha ve ve, the ji ji na. Tui, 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 tui. Tui. Nanga hilai chu, hilai chu, hilai chu. Lang ning lang chang koi to ba. Aning kito lo lon jo la na. A lei to bong e to. Ha? An hal tang bo. Apollo ho na hal diu chu. Apollo. Kina a chim chim. Oja sa jong hilou, oja mong mong chu. Khatvei chilai ding in na thei top chan in hui hui che no. Compost. Ready, start. Tunia chilai a kibol hi compost kiti hin, compost pile hin amin ding a chu. Hichi hi adung feet 5 hi ding, avai feet 5 hi ding. Chule amun chu laijang masat ding. Chule ahal sem di dan hi le, thing na lo na, thing go, hichu hoi kisutu hin. Anoi nung pen a thing go kikoi hin. Thing go chu ahi thei ahile, amut jep ahile aphan. Thing go chu phabep khat atula khu golso ding. I golso jou phat le, thing na go koi ding. Thing na go chu ana keu hi jong le, akeu bo hi jong le kho lou. Hichi jouse chu koi so phat le hin. Thing na ahing koi kit ding. Ahing chu tu le tu a kimang hi, adang jong chu ahi thei tho in. Ahinla tu le tu a kimang hi, niso do, niso pa aphung ho hi, ahoi e akiti jeh a chu hichi hi kikoi hin. Asa dan ho hi ahile, alhangpi a chu, hichi hi thing na go toh, thing na hing toh, bong e toh, leiset toh, hichi ho hi layer khat e kitin, layer khat na hi chang thum hi, bong e le leiset, thing na hing, chule thing na go chang chu koi kha, i koi khom phat le feet 1 go a sa ding ahin. Hichi feet 1 khat na sa chu, den 5 chan sem ding, hichi den 5 chu, i sem jou phat le, achunga hi, motna phatechan a khu khum ding. Chule, ahi thei chan a hichi hi, nisa in direct a khona mun a bol lou ding, thingkung lim lah a bol ding. Chule chun, hichi layer ho hi, layer khat a kisem se a hi, tui phatechan a chep khum ding. Motna a i khu khum jou phat le chun, alhangpi a hi, ni 60 nga ding, ni 60 a kinga jou phat le chun, hichi hi, compost, semthu hal hung soh ding, hichi chu, lah a, pucha hampi ham khat na dop ma, anche lo hing lah a, i koi na nom nom a, koi ding hin. Chule ka sei vat khat chu, hichi hi aphatai, aphapoi. Hichi hi a process hi, achi na, achi poi ti hetna ding. Alai a hi, thing toi khat, thing lhon khat phulut ding. Hichi thing lhon chu hapta khat jou le, i ga bo doh a, asat na ahile, hichi akibol chu, alolhing ahin. Asat lou ahile, hichi hi a fail ahitai ti chu ahet theina khat ahi. Ehe, tui akot ya chu. Hichi chu kikoi ahile, hui lut na boi de ta chu. Compost ding chu la kisun ding pa chu na. Ka koi lou vang hi thei tho vang na. Cha chu. Chu open a, open air a free ta um. Oh, koi lou chu pha jo na. Koi lou chu pha jo. Akhilha ding hi la na. Heta um ni ta chu mo chu. Ale. Ale decompose ahi chan a chu ama hi, a heat hi hung down, hung kisu da. Kisu che che de. Hichan ve hel bol leu hen. Lou nei pa hi ha phat chu lou lou. Ti thon ya chu um le step phat chi de te ya na. Yen ka a. A kilho ham kiti a thom ki. Okay. Kap kit ham. Chu na ka mi na ko. Mo na tu le di ka ka. Mo na mo. Am na cha. Na thu chu tam, na go chu tam jo ta ta hon chu ngai. Ai kan ding, a sel na ding na. Mo na tu kan go. A sel ko ma. Ei tunia assignment practical a kichai jin, tu hin aban ban a kitol tauvin, Pastor Pu lamkaina in, Project Coordinator Pu kitol tauvin ahi.